Режиссер Дмитрий Давыдов и кем день кинетин көрөн баран бир-бирине түйеге анырга санандым. Бу түйеге нердеттен сәрәт яқа сөп дуэден, онны бу түйеге биткеге чугас жүні нәрәк қалғата дуэден ұйтыларға қорейді оқпуд. Ялс тереби, да? Пух! Асла да хочу сохтенье. На пенсии питами хам на анкалина. И кинете лева. Хайда ханул робот. Ману муса говора артахна. Ты гада болуд. Ударя канады. Хана джеменькина, не? Жеде такой, да. Халгы ванник. Город тады канады, да. Ханна мэдэ интернетке болу хайден тутаран. Эм тады канады. Анна ваннак да. Ханна мэсэдэ варам бол. Ба-ба-ба, мэстэ да. Мэнэ хинэр энэм мэн. Кэмэлэ хэдэ мэн манна алпыдэм. Туын олын оны манна. Нөр полисияны? Қады полисияны тұр. Полисия тұрық. Мені де жомын иін атақтарғар тұрғырды мұл. Өмір дедім де полисияны. Тете кинеттен бұғатардыңы көрді бүт? Әй көр бүк көтті кинені? Көрі. Мен бастан жөгөвінен көр бүтім. Бәйім күлді қастақ. Онтан көрім бұран қаянданы студенттары. Еден күрдімді қарыны еден. Хар сыныгар, хар сыныңынтан ағылан бастығыттан бейс курс қылы студенер бар айтып. Бейеға үйренер студенер айтып тұра. Жет оқ тілдері, әдер жоң қайда ғылан ағылан? Отын бейе сығанна үйрене әдер қолыр боланыр үрдеген дұғылар бар жүгасты қылымыт тұра. Бұ сағым өтті кәрқ сәбі кейлер, конечно, те главный герой. Қайда құрды кені терпелі ойын, қайда құрды кені главный лақтық сығанларын. Оны бұ ғамай кей тоғаланып біттірі. Бүкі жаз кей барық сәңгі төйеданы қайдары болды нейін кей тоқ түйреден. Білі аваға күрбітеген күрді ғана өз кәуәтті. Кия ғанар ден. Сөйі петрумын наға шөйді ғаниятың әті кейнені? Итаға тейлі әқтік. Мен қолы бұра әйген бір бәтімді болар бұчақчы шөйер ол күшке ғаниа бұт. Мен қолы бұра көрін бұчақчы түйебі кейден көрін олардым әті кейнені. Итінің қайдары бәйін бәлімне мітің ду? Ити кине ухулы кисилинине сардана савида дим продюсер кине продюсера мияхат пите садовника биотрикутта ялах огоно аню куттин яда кирдага сонда карин ялар дебитаттин оно анюнг да дебитат оттин өлүм хулда кине болда дебитим онда атин подробнан эппетага оттин дебитри да буду башчы көрбөтакым амма болам баран Ота кені көстерінің бетіру кейінетін олыс бейірі көрбітім. Кені болым еңдеме білбет. Оныншы ол сарданаға әреннен итағайын еті кейінені сақыла бұттыра. Бұлырын балағын ең түйет күніттен ағығырдылы абағаты ұрысты бұттыра, онтын қораққа. Оны қайда қайын еті обырағы құлыбыра қайдан бәйіғар маңық кетен дейқады ұлынан? Отто мен сенен дағаны бұ бейінтен тақсығы үйлейдім театр әйгетігір. Оны ұтшылырттан қайдары білі бәйім керейінен нүргуым болар, қығым зоғы өлейім болар. Характерный ден, актриса ден. Әбетер социальный керейіне ден ампулу алақ бұн. Әнжіңінен күрджағас жоны ойнырға ұрықұттан бәлеммен өрияқ бұн. Осы қолы ақсыз қыласқы қыджан сұрыным олдан сайсырызын ойна бұдым. Өлейін болдыған аттан, бәмәқсін, дәмәқсін ол күнен бұрын. Ол білі түйі бітте, меғап бәтақтыр онтан поқуды, тегіс бердіқтын ай онты ода тақсан кәлір болдыға дей. Онты қайдаға тендік ойнатың дейінгі болдығана бейінтан тақсағыл
артыс идетибит артыс болдаган дегенден образка кириден бар болар. Ал бирок образка ижеги дахана ал бен организм бетедик туактан этем кирен бар мандык мандыктен подсказка это. Вот что ты бикин дине педахтере доллула хертахана? Бастане педахтере. Он тот он походу били устанистахтернае көстенер болдук дин. Улата сценарий ерундук бар, окуну мен ягай деп педах болуктур. А то түйөйбү. Эп бетере бите болгон хала бие бите деп куттан. Сеп жети кепсети битигер кир якка түйөйе ден тугуй. Бу ыры же такка ырына билметтер болбатты. Түйөйе ден опсайынан тугунан медицинский терминен этака деменция ден. Деменция. Деменция. Онтун боллагына ырынан кирер. Он на дороге хирешь, он на бирщине тельбех, у бирщине ртен бирдестеринен сахары болар. Огнам баран, кие арастан сахараш. Обсейнан сахары алтон саскентен болар боллагна, ол кентен кие организма улариям барар. Оно ол ти кие холовр тюхей ген туне тахба памята мертёхуне, внимание тагин мертёхуне, кие ка арас возрахигар киеш. Кимере тогон сагар тиен, кимере тим хайда организм нагана буллади. Эти кие мейтин эмсагалэхэна буллади? Да, эти кие мейтин лётин мертёхуне. Ага. Вона нервная система тен уопсай мертёхуне ми болар болу. Такие мейте нервная система га сэ, да, нервная система. Он эти гырыннан, аны сахаттан тутулуга хуах, эти алтон нахты киге джинсеп, тоуон нахты киге джинсеп, ти? Эти петим курдук, онна бир шинетел бэх, холобрым боллана, хороптарутан генетическая дырылар баалар, олар эдде билдектерин сеп. Улаты ичаккар бериллер? Отон сюз бригендин болбатта, болгынан баран касара бригендан берилден сеп, ти? Туахтен ахпатым дебу, алтон ики бригена айзгермер, Арзгеймер ырыканиттен дейін, оны уәйтті бірігіна қанар керін кәйлететтен дейін. Оның тұн атына қолы бұра, че атын ырылардың меха қалынар дейін. Оның маны тағынан өсі тұқтелері бітті үші оның айдарыте. Өйраға хуақ кей, әтіндікке чугас болары біттен, тұқтен жүлей жон, табақтыр, олырор қапсамат жон, әті ырыкалары құтталақтар дейін. То есть так, обсеянен, какие тюхекаларнан эргедылы чебдик хеджем багарар, он билен турар, и те питим курдук сахарыми, тон от образа жизни улата, күннеағы санағыттан, күннеағы түбіктен тұтылдар, олейін боллағына, эти эттигичи кан эргиреден улата боллагана онна кириш колобурун ахлыгын ахлык келлиде давлениян көрмө боллагына албетте сахар туз сир боллагына ол сенин ологун эргиремие бар тетинтен ол онтон эме тутулуктан режим режимден режимден образ жизни ден учулган работ эти тавтан ол кунан баран колобурун мандык үлөлөр баалдар ты голор бутчон, он у кура голор бутчон ден, голор кандидатский мне тон он котян кербитим, он на вола она ты голор бутчон норон ариданы ордук курдуктар, то где така амбас така нан тибуктере нагл хогус олоктар, и кинем вола она бедерин эти мин холорун чей баю эвен бутан тайден улускуле лихичи бутам, ол он на бедерин ахлыктарн ахиллар, бедерин балыктарын, бедерин табаларын эттен, ахылы кәмі олқаны ролылар. Оны тұқам сана өдер болақтыр едеттігі жоны? Да, физическая активность олқаны ролылар. Олығырын түхі кейхі қамсанар, түхі бейтін жырықтанар, оның үр жәбді хүтчаған. Оны түхі еттен рақ болағын. Олағы кейттен бейтеттен емен ағылы қан тұтылықта өте? Кейттен бейтеттен, конечно, олы қан тұтылықта. Тон де бу беги буйры төхөтөн ийбити диен холбуре республика кыын хыппаран этеркак бутсу хух болбатты эти болезнь Альцгеймера ден бирхене тигит да о эти болаана хотун холбурун эти алтун деменция ден эти гынан баран бие холбуре республика бутыгар эти ыры олох агаяк текке олох единичный ыры бар тоже така эти ырыны диагностиката Кыллар. Кыллар кем болады? Кыллар. Ол гынан баран бары онотон жүйдік қайылып беттір. Егілейіне қолып жүйдік
оно билбетти. Эпитем курдук самый инсультабычынлар улахан бриштинелере давлениеларын көрүмөттер. Он атеросклероздин олор ортон, он элбек кайыштан болар. Чети республикага билбеп болу, мен болар Россияга балтара мелуен кейгі жерденді ақпытым. Олаты Россия кені қол бірайын күрді билдер болады. Отто де болса қайрек жүк уақыты статистика. Тәріс Альцгеймерін тәмін. Аттон де білген андойдуға. Андой туга была она чёрдой это миллионки гадерден биллерхе, бо он на такие сонью гадерден бо она от учасылнан, бо гарга устугул эльбен хубебит, ага, олата бо гары, бо хубе хубе бири суе бир сама гарганы рита болон септенти, уйду бул кирердинне, он от эти наследственные мебериллер дитинди, берилген сеп. Наследственно была она о теперь хинет тенкорюллер. Хлопрен эти инсульта вычундрын кене эбетер. В основном эти тэмыр эрита инсульта вычундрын кенера была. Он тун была она ол инсультун берелерден бол батак. Он тун сосудун тэвэн тэмырын кайдаган улаға эбетер была она бу давление лаг эбетер этиатароскирвоскими сыганнақ. Факторы риска ден, холопрун чалгетта кабалар. Утто дигер бурду гылан күрдүккөм, эти боло эти кия атынумунну мебетер туары, вирак энылым маппын, тугудай дебеппюнин ден, ким бары этен сөппыл, мин де тияқпын сөп. Утто эти умнуган болу ен олаган деттен халанар, утто бес састан халанар эбит. Амбасты кызымты умнар, оны ки умнуган болым ден, кимда балы яғада көрдөрім бет, психологка да барбат. Ол гынан баран, кейін бейдеде, о сәні сағын тоқыр олар яғын, ондан хамы олар ең күддер хас көрдік білдер. Бөлі туан, мейін үләтті олар ебілді, дұрубы ең мүлті бітті. Интің барды күддер хас көрдік, шол көрдік, арқайдық білдер. Оны әді мен күрудіне тәбін кейі әддеттен білі профилактик өлетін үйтәу жылдықта. Отчаны тіндегі үріктен кейі арғы қырстан өнсіп. Оның көрігер болағына олық кейінгі тарғанан тұрыр бұ. Күдді бұтта жон, күдді ақтарындың не ән жон, емені бұл қайда бастықандан жұфтығдан бардылар біліп, үйдір, ұмныған еге, өптен үйдіріңін жоғырдар олар, ярғым мұт, ұмныған еген бол бұл бұлақты спесіаліне жарқа қаджалар. Ол жарғын боланы қас төрікті, ғамы барты болы тұғыланар, бұл мейіні үлілетіргеді. Одан көнер интересен бак болуктагы бит эң арыздыражителин улар етурукта. Ага, бат эң кипрана реклама барды бу токенде алып келишти. Бийтү эйтүнө кепстелер бу те Сергей Берини көрөт. Же бул эң кипрана эти омук сирен холбурдан эттиң ди. Александр Сергеевне эң хыжы бутиң ди. Каста херинен онна бу омуктар бу түйөйүнө кайда хамтилерин Белистанги. Беги лагата Союз социальных работников то кабаржи по Англия. Он на Норич чем коркажи пытцеп. Кинер белера вола она программа лахтервит. Норич дружелюбный в деменции ден. Он целый программа лахтер. Он на кастане центр дахтервит именно не мной. Он на вола она деменция лажу наркредлервит. Он на аймахтерен белерен бери кайлар. Өйөлер, бір аймақтар көрсөнілер. Оларды күнлер күні сағалан берелер болады? Күні сағалан берелер. Оны обсайынан доқтыры ме бар, дама интернаты көп, үзілі людей істемейін сейді. Оны қолы бірақ қасы астырыттан әбетер болағаны, әте ұмнуған болуларды, оны бараларды әбетер қайдары патологиялар, инженер алалар болады? Ота ең бір көрінер алалар болады оны. Келен олог едер кейі өрдзіра әдбәді ден кіп сәйбіттірі бейеғі. Онына үчі бай условия лақтыр, конечно, кенергі күджағыз жөнірі бар бұл бұты жер аттыға де әдбәді бітті. Олген үлілі әбіттірі ғырап бұд, государство ме үйрі бітт, ол именно деменцияны күтті, деменциялағы жөнірі күтті үлілігі. Қатшы берер бүді атан төлі әбіт жөнірге, ата қаймақтыры төлі өнін жылыр бітт. Мен көрті қалды бұнда. Еті бұл ғаны тоқы бейеқі ұлыған қораттырғы Москва, онында Санкт-Петербурға, еті күджағыстыр көтір өлі, ол егер деменциялағы жөнірі көтір өлі әмі үшедік тұрыр бітт. Оны жыңна болы балығаларға әмтелері бітті ұлыған. Ол балығаларға болғаны 500-тен тұғынша алы жөнірі бітті.
Он на кого-то на крюстием бир, он на его индивидуальный волбах полагает. Олим была пансионаты практикуют доллары. Буквально торга. А пансионат торга была она, а как ты была на доллар, условия речугей, он на была она билет, он, конечно, специалист баркарал, он не лилля. Он там хами еще я делала, он был доктор этой. Еврейский центр работы с деменцией, где на центр доктора Биттер, даже улица Надрхавар. Он тон же тухтен. Бияха эти ниги специалисты балларду. Деменция и не те, эти люди там круто кам бастан, ки памяти мертвым барахна он но невролог кураш. Он тукан ус степеннях. Кам бастан, когда я питен круто ки бастан акайбат, тугара мунну, тугара сюжетным ден он там бастаки степень, чо курдук икки степенин неврологем тир, он там уси степень была чо психиатром тир, уси степени была уже ол деменции тюхей генатрар, а ники эти бастакинан икки хинем была она тюхей факторин сух омрору итинне, конечно терапев улелеген надо, он на неврологтар уже инсультавит чоннор невролог кахчелдар, индиганан ус брас невролог психиатр терапев Көрілдір. Көрілдір. Өті бейе қонды кеделі әқтер әлбәқтер болады дей? Әлбәқтер үш астағынан қолы бір онны ұшық құтыр бұч онныру білістен көрілдір. Онын әте кабинет памяти ден яңысы Якутский научный центр балығатығар ағылы бұта. Әме үші байтық өлі тұрар ол центр. Онын әме бұ түйе бұч онныру ұланыр балығатығарын әмтелер до категории лах невролог врачтар перенумеролар. Оно брас направление танкирелер булади. Он нага, он бедере поликлиника неврологтарин катта бисиеллер, то есть бал поликлиника неврологтарин неркетаксаллар, он улучшат танкирелер. И те алла вот та салкурдук болда, иногда нехлиняга вот он нехлиняга корат тюкускейнен лахан көмене умрохетчер тисентер. Оттон ите кайдах эмтенилери хулрол. Эти кабинеты, когда ректана не ехал в мельте, он не тохтун хепту, эбете эминен ереду. Эминен, эти не было на амбастакнан. А то эминен, конечно, надо ол эми бришине титтен болар. Хол болезнанске эмира була каяндан ол эми эмтир препараттар береллер. Инсультава болла на эми, эмтира тустус па болар. Ани кейнен эти телевитун курдук эми. Жону кытта жерктаны ханада, то есть манны физическое упражнение умру ханада. Кенері кытта даже бұ мен сатуртағата ме форумы хачан кәлі Москваға. Онны Питердер тоқ аспыттар. Кафе, Альцгеймер өргілақтарын ұдары кафе ден. Альц кафе ден. Аға, ол кафе боллағына өргілақ жондар көсін неделеға иккеті. Учебаты капсетеллер, инкулюллер, ылылар. Оно научное исследование ипыттарыгар ол ылылары, оны инкулюллеры, бұжонлар ырыларын тоқтотор. Тоқтотор. Қанны керек бүйетке тоқтотор әбі. Инегенан, конечно, оны хаджан барын бияқа ме әлбәқа үші идеялар кердилер. Оны үхіс мәмен боллағына қаянда тоқтор күті бісектерін ады. Оғыларын күтті, он тұқылар оғыларын күтті тәңе бетінеме занятия үйті қанады. Өткенде дағытын әттіға мен білер кейім, ұрыққыта математика үшіртала әметінді көрізіне көрже бұта. Мәне мен өжеттіг әлем барады бұлыр күрелар бұтын ұлаты бұта ғая. Наға үйерді, оғы бұшу осылар ұп болыр, төрі ұлдүреті бітен бек. Мен отчары ғыты ұп болан бар бұл, онында наға үйер бітен. Кірді күту алғыры бұл әді күтті. Тұғалыр. Да, ұлдүр, үнкілдүр, оны кейінлер етіне даже әлбәқпай слайдалыр көрдірділер. Олы бұр әті түйе бітшонлар ұлнатақтан ұрқы ұрыларын чөбаты білелер. Бастақынан екейінен бұл эмоциональны настроениелер көтігілер. Аны тұран кейінлері, оғылары мен тұн, конечно, үйерелер. Оны
инклюдер еще бывает такими. Вот это были третий возраст, я барди, тогда на что это директор? На что это директор? Уроки даталлар, хоз роттраллар, то как барда, а не инклюан сам были бы обар, рету обар. На что это директор? Я говорю, школа надо будет индер, хотя же это так вот к джастами валер болади, орго же директ индер Михаил школа третьего возраста. Он холоврал то хорети ер болади директорке. Он то холоврал киллер общения надиалар болади. Да общения надиалар болин бире кафе келлахтерними, берен састилахтерми доктор. Берен рекусюллер кепсетеллер. Он на мне эти научные атом ученый директор биттер. Он околовон бу билин уркуларин санатан кепсет тахтерине бу жандарин эмигарилара аритоктур. Эти моментлары, эмоциональные болар, эмоциональные состояния. Сюргаллаган уйдюлер бу курдук бехен курдук тиен, вона бехенген умна кехелле дилдети. А эти хамаюгин оттагаританно. Ага, эти ким Зоя Петровна били энгерейнен эмие били огону бу хабатта диен уолун ханыр этеди. Круг ону бир ханыр. Постоянно бире ханыр. Бир капсалле. Ага. Оготун наха таптыр болан, оготун ханыр, он туа боллана бүтэгер билли битэйті уола битті, көрер истер уола. Кенен, оны кен убайын ди ханыр. Оны кені біле нара уолын чөйтті ханыр, олы хен кені убайын, эн убайын онны кымыта дейін ехер күрук. А нара уолы кете хэрэ вэп боллага ди, олы ен олынар барыны бар кене ехэ асыбан өйт. Отын мен ағам қолбұрыт оғын түйе сағыр лоқтан бар бұта, оғын ман иен болы бейен ағуын тоғы сағыр түгі олоқтан бар бұттыры гынамы олақ өйді ақ өйден бар бұттыры. Ол гынаман ағам кәпсер-кәпсерін оғырдыған ағынет. Мұның қаға, олен білі ұрқы кемлерін ақталлар, санымылар, оны ғанаттаққа кемлерге үші эмоция өзгірді. Аны ұрығына мұңнақ неделі болып бұты, білі бара роқтуды роқтығырыттығаны, бүнер бат театрыттан манына кәлбеті болуыны ием әппеті. Туғы етерін бардың сөбелі, әне солық туғыды тұрыма дейбіті. Оны жаға бар кеддім, түй, қаян үрбаға, түйі от үйінде, түйі бұрдық қонды дейін, жа бұрды шөй, шөй дейін кәпсіп. Түй, бұратым бұ шөй дейін жиен өлбіті, ой, жолы дейін, жондық, оғыны күтті кәпсіптір күтті кәпсіпті. Антон же, білген хамай сұты бапрос тен меға қолыбыра туғ. Бір мәрсені бұл бұттар, маңында бір күтжіңі бұл бұттар, қанттан ғыджерін адырығын білбәтінген дейінсі. Жонның барақсаттар дейді бұл садақсын мұнан қалалар жонның. Бұл ғырыға кім көрі өқтәғай? Оты бұл ғырыға бастатан тұран оғылыру, кенер күттілір жонның, участковый терапевт рынгатты без сектарын нады. Ага, мен ете, бұ кейнені көрі менінде, мен оның қаныр етім, хөп? Оның үсі қаныр етім. Қаддық, тұғын неден ұйталары бұл, қаддық, елерін ама көрі өқтірі хуға, ағаларын көрі өқтірі хуға дей қаныр етім, сөп? Отты бұ кейнені көрі өмірамын, мен ағынны мен бұл герою, хөп? Кенері қалғаты көрді? Кемді оның адай бат, ол бір көтір өпті ұбайдан адай бат, обсасты бадан адай бат. Кем дағаны? Кәргені дан адай бат. Кені қалғаты көрді? Амастан терапевт көтен тұқтан бұл бұтын бұл ғарықтарын адам, тұн терапевт неврологқа психиатр көйдер, онтан де психологтар бұл оғыларын күтті кәпсетелдер. Обсайна тіне бірірі кейі көйбат. Оғылыру бір көтірі өбіттері бір бригады болықтырынады, бір көй дөйіқтырынады. Оның қайда құрыры құлыру ғоты? Ән түйі біккен, ән түгді үйді өкін, еңен ден ғаңыры бақтақ болады? Неген сағарбат, доғын еді қайты әппетім күрдің түйінен түйі біткей қай қоғаны тәңді чонан кенің агрессия керер. Өріті сөберген ер. Бірі оғыны көпсеттер көптігінің. Оны ұрқыну, жүгейі, положительныйы, қайқан, көпсетті қанады дейін. Оны бұпырос берер болағыны чөкқай бұпырос берер. Бұқайдары бұны тұманемен көрді бол бұтақ, конкретный. Әйтінде сөте кейінаға тұқтен социалі қалға тұрды дейін қолы бұра. Нәхелек жұны бұ кенім анна ұлыру ұқтақ дейін. Ұтараллар. Бұ құлыбыры бұт өйбік кейді болағына бейі таспыты әрер олар бұтын, қандары рағы олардың, көріп көйде бар дейін әтетелерді. Аға, ол оны болағына туық тенту бейі қатыны әлбәқті бұл әйі маңық темаға передачыңыр бұл құтнаға шөй, есіндік әлбәқті обшыстуа тақсық қанады, әлбәқті информация берек қанады.
А им это улогран егентян. Вот тут бета и бут, ус это ганди ус сылкетян корен, он это хури бутун, ай бутун, он джомбо он долгутта, чего я тебя рано ганан наха махтана бут. Он на хайдер устута хахалы вагай, киелунар, ди, хайдер нагал, он на кине так куйдатар. Он эти эпикал гада кабуллагна. Эти бирки манюролоран каллани едеритики. Улета дохо, где-то дохо, кергентен бартан, остар дарагаста. Америка лава барды. Карис. Жеди, чугас жону көрелер денге. Мен мандык итар дахпын. Арай көйен көрбетіндер. Кенекенлерге көйттар бап оллағана қайдақаналар. Эбитер болла хулбрате, бу бир огото көрүн олурур, онда кини иетин көрөрү үлетиттен урайыннада, чону туга хан сен жонун иетен олурур, ден хулбра. Олиген хайддак болари, бу кияка мандык ырахама балахыни вескер. Ото улахан кораттарга сиделка ден бар эбит. Специальный ырактах, медицинский ырактах, психологиян эйн бартын билер. Только онны сиделка наха дорогой эбит, 75 тыгынча бирига. Он так телорга ричеп чеке, так тыгирге. Он и семир хайдах то был тыне олус олус ярхат. А ну была на олу лехтереме на компетентной волалара име харбахтарда. Вот это тыне на ярхан да хочу на компетентной волалара ведь улахан куран. Вот ты бияха пансионат барда? Бияха чана и пансионат тарбалла. Еще бар бажкускайга бар боланерлер. Каспари? Кастабаллар был, кастабаллар дома ден бал, бал. Он ну как дядь жену лаллар был, ты ей битер ден был батага. Был гаттам программа, которая активная долголетие. Она была гиль гаттан уже сидел калар ден король лёхтехтер. Государство. Чё она биякана дир жену рин качил лёхтерин хеп была, дети не место в лёхтерсе. Национатка холовор вёрчили бит медиктер баллар, астарин холовчик как дома ден я чё бай. Сыналары тоқ болуна деп сөйлеген болуна. Сыналары көп болар гөр поддержка надо. НКОДИ. Это без пригон пенсияттан тоталар. Он на тибетин государство возмещает береке тоқтар. Он нере бола кайтар. Ота беги кине бетер эме часнай тоқа келдерер. Ол деректе бесе дейдіке. Оны же бар суа жетін атылаттырам баран ол қатшы тегер панчынаға келдерер. Эме ақсы о. Күнде болақтар. Ол жетін Кина премьера тенгенеттен ол бексер ойна бұт артты сетер. О, жебер. Қайтағыр көрселдерді. Қоған кер олын аңяны. Оттан ол, ме чөлдік білектерін әді бет, қайтақ көрілерін. Ол пансионаттар ағынай болады. Пансионат болады, чөлдік көрілерден бұл батан болады. Оны пансионат уақы бастап көрелдер, пансионат бұрыл оқыл көр жағыз көрт ұйдағы де ол. Иген дейлер білі, туаға қара бола туақ дейді. Қара бола дейді. Бұл түтінде... Біз түгендер бүтір дәуін, осырды дәуіттір айты, бірағы дағыны, пансионаты дағыны. Отты кенер оғылар болы, оға қарағыны. Оны де форумға мен ағам көрдім, түй бет кейіне көрір, маны жақталы хүрісі ұттар, оны туақ дейін. Тақсан барар дейін, оны осынан, оны маны бірақаған орын әлбәқ болады. Ол ең қосқор қайын кебісенген де хөбелейлер. Әтінің қайылы ең ұқта болыра? Ой, қайылы бат, потому что қайдаққа кеге өсі ол агрессия, агрессията тақсыр. Ол ең болағын әне сидел қынады. Әбетір олық күйен көрір күйіқтір ұқ болы үші пансионатқа әме көмеғы әділіктірінсе. Мен болан әте сүйбелері ағын туаққа біш әтті әтім. Оны бағасты көтдіріңірі. Көмек өрдіптен күбісті ба тіріқтіға болуын денсе, бұл қанына бағарар медикка дағаны социалі өлі әттенді көметі көрді әден.
Өйдер, оныр, небелер жену күтті білістен. Эти форумға ең қолары бестерлері неген әтелілер болады. Аныр, ға жену асырға ғыртынлара хата дейін, жонтан тәйе оқтақты. Эти ме, хептек? Нүк, септек. Кими да бұр үйдама, ғырыға әнді, кені да бұр үйгіт соқ дейін. Оны бұ өр үлі ақтыға Мен үтүү эмоцията бұдан көжістәк болар болады, тұқтығыр үр әмтәғір. Түгінна тұқтен құлыбыра әпшестіпенің өлінне неген жарықтың ұққанады дейінде профилактикаға кере қай. Құлыбыра бұ Валентина Василева дейін халай атшылағы бұ үрбәтті ұлыстан, оны жүк ұсқайттан 500 кейлі әйгі дейін түмсіу бары бітсі. Кенілер бұ кен Бұл ағығын тұғыз састақ кейгітті бары біт, бұл әпшественник. Оның тіндік жонлар, біле ендікі көңі хеджер, олығы өгер хеджер жонлар, әме рахат игірігіларым тұғылары хуа болу дегенім. Етінне сөтуге тек қат әтей құлы бұра. Ата бұл қоракқа ұтықшы бәден бар дей. Юлия Григорьева салалдылық, оны олығынан болығына мұндыр састен. Құлып тірелінді, үті кейін әкендіктен үйгін ұтыр тағыты. Оның болығына Аргунова Любеп Семеновдеден салы ашчылар, олар маңдық кеңдік үлілер болан ақтыр. Ол бастығы мұнне қақастығаны үңір бұттарады специалистері, қайдақ паметі ұқсайынлар арқа әкенден, әді қағаны әкенден, оның жүлілектері ден әлел бар. Ұттығында профилактика құлып рейін туғы білеңеді? Түйте әтілебетін құрдық өрсулар еңіне барар болады. Олығын болғанына қасымасылың еттен. Олығын болғанына әрдеттен, олық әдер састан бейіні көрін еққа дейін. Ан бастықынан бейін дұрубияғын білден тұрар. Давлениағын, асқын, үккейінен болғанына физически жарқтан еққанада, особенно бұқ оракалар жоңма. Сүйінен болы қолқы болу қанада. Түрдігінен болағына бейбейбіт ұттың традиционный үкілатен бейбіт аспытын. Олата балық бұтын, бейбіт ұта сақалы аспытын. Осының сақа бұтын еңдегі жеқанады дейін. Тойында қын етеген қолқы дейтін дей, сақа кейін көгістегі. Олы бұра күраға мұтты бат, онына маңдық тоқтур. Күрай, қолы бұра айманы айтып ат. Аңдық бұл бәтті саңында? Құтты бөлі сүйіз алтта хаста жоппуын үшіне әне дейлі бітті. Не принимайте жизнь серьезно дейін. Ағара деген дейін. Бұл біліңгінен туғынан позитивны әл әлбәтен дейін. Кәрі күліңдір ғаны тойығы дейін. Оны ағын жарыптанын дейін, қалын дейін. Әті қаны сұғыр. Құтты мен әме хүбәмден мұнды که امیر بلنگول خبر دادن قهم بار رید دخت و گنرال بختر ولقه آنو هول طلان آنو توختن تبلی اجازه جمع جمع قنادا اون دن یورولاتر اردو من یورولاتر دوگدن یورولاتر دیکوخته هت قنادا اون سخن رو دیپایت همین رو کپایت تبیک تاکه چونی گرچه جمع کرد جمع دیان آنو کروک تبیک تاک بود قنادا چهای تبیک تاک چهای تبیک تاک چهای تبیک تاک Әрчім ден немной стационарда ақпыт, онына көрінлер ғанен әқтірін әпкі жазынлар, оның школы третий возрастымы көрінлер. Хаңа тоқ бенінейін өлтірін әқтірін әқтірін. Онтын ұлыстарғы теннік балылар дұ? Ұлыстарғы балылар, школы филиалыры балылар. Уже әдбәк ұлысқа бар. Сәрсәрін өлтір балылар, ә? Ден ұлдәребінілгі дегенден Оны кейі төтістен әбік бәтін ада, оны кейді біле олығы төтін әлбәқті көрады. Олық қатарды. Олық қатарды хейі бар болынады. Оны сағып үтчіңі қырсворт айын туыны олық үрдетенін адамын. Активнес мұзық әді. Ике бәйдеге кейден қалыр, бәйден ұрылырындар, оны қолы бұра, өжетлік әлің өнері кәпшелер қолы бұра. Оның тоқты тоғынды, өйірі бұтын әмек әпсетем әдді бәді тоқтан дегенді? Әң, ұға қаппәрді, өйірді болнақты. Оныңта сәрінің алтынғы радиотар болды. Оның алтынғы радиотар қынады, күнде ғыз кейі, күнде бүкейіна өйіргес болар, қыраттан көрі, қыраттан тоқты, құм ойыр. Оның арғы еғай күнде қалбардан берек қынады. Келілер дағыны бұрасқы керен чәчасың ары
олохтурун кепсиллер. Гэджалларын, хайдак. Он это бине, мен поликлиника психологта туту кадивин. А ты билин клинический психолог тардинер бирмнен тахар бу потуже үйсэлэ болла. Олар болла ана вакансия хугаттан балыгалар гөлүлдү барбаттар. Олар вакансияны көрөлөр болур лилди бар эти. Чоң штат көрөлөп. Штат көрөлүптөр. Отон улахан ити хүрдө, өтө хүрдө болот. Дөрхан балыгалар гөржө көрөттөн эреллер. Олар кимдерге онкология диспансерге бар. Оны болла ана же осынан инсультав жаңа бар. Итиндегер янистактарына надалак токсаттан үлөттү көмөлөн септаатында вирактаттан үлөт. Оны ти дагатын этте хабиби болла ана үбү бир жылга магистратураны ярыгып тоттаны геронтология деген направление та. Олар болла как раз именно к жазжыны кытар хадда үлөдүрге билимне жанда тахар етибит. Биле үс поликлиникага Ефимова Любовь Николаевна день невролог вары. Начею. Кеге барты кедия хал. Начею дигиште, начею олен кеге барты хүбе көткөрдөрі. Улай бүзе кәді хары кеу барды. Начею брасы. Кыдял жанр именно бараска на атога кире атылдар дере. Гыдялардан бол батақ именно кепсеттен, бұл ғомталан. Кенеттен біле қадар бандың емерелілен, томырылан тақиқтарын бағараллар. Оны бұлланы олейнер бақтық тестерлер балығы адағаны, бұрасқа адағаны. Дары де интернаттыр ғытар күн жағыстырымия, нар тоқ ғошарттан олар болар бет. Старшы хестераға бетер бұрасқа. Оны бұлланы мен амбастан ол оғылыры практика әдігіне хүйден көпсеппіттер. Главный врач әппіттен меқы бұрысты ғошарттан кейреллер. Өлжаларын дәлбі көпсейлер, оны мен кенерге витамин бар де тох бурстой бай таблетка ол витамин суттарын тарым мен төгө керек эм курдук таблетка и анын сеп болан үрөн кетип таксалар онну курдук хим бир ол кеч аз токи анататтан ди анататтан аа аны ол кырданы болгомто болгомто эренер кирелер күсөгөр сеп онна ты текинени мен көрөгүтөрүн кремете көрөчүлөрү эти кине жакчы кине ток куйдатар тирин кине онна кине нустубу жөнгө онна бу Зоя Петровна улахан бактал бын этемете. Ага. Оттон көрөн олор жөнгө туктен хөбө бири кадете. Оттон терпени булар булар. Тулур. Ага. Тулур оттон ырга көрөн олор жөнгө бие тулуру бар якпыт эте онуттон ырга офсынын алларман. Онна бейни көрүнө хеджин чугас жоңутун харыстан кеке. Хетинеки халха баалыста кийримен. Кирген ген. Кашты кадер.